mungga kaji mi jawm n-gun la ga, Ga Shagawp laika daw kaba 3, kaji 9 hte 10 hpe hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 9 hte 10 re. Na a sutgan hte na a shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum rin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Karai Kasang a chyeju hte nu wa ni hte bai hkrum zup lu ai hku re. Shawng nnan hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Lai wa sai bat langai ya shani kaw na gaw, mani du hkra, Karai Kasang chyeju hte ARD mungdaw, ARD mungdaw de, nawku hpung a marang e du lu ai hku re. Shawng nnan gaw ndai Pating anhte nawku jawng kaw sharin hpawng lahkawng ya galaw lu ai hku re. Ndai Pating kaw lai wa sai 2012 kaw na du ga ai. Dai 12 kaw du ga shaloi gaw, anhte gaw masha ni na sun wang nta hpe shap na nawku ga ai. Pating sa shagu, ndai hku shap na nga ai re majaw gaw, hpu ma grai hpu ai. Shi gaw Yangon ga hte ni re majaw, lu htingbut htingra manu ma grai hpu ai. Ye, ndai htingbut htingra ga hpe mung dut yang gaw, pe 20, dam de pe 20, galu de pe 4, 60, dai hku dut ma ai. Htingra manu ni grai hpu ai. Rai timung, dai hku rai na shap nga ai hku rai nga, hpung masha nau n law shi ai. Rai timung, hpang kalang bai sa yang mung dai hku rai, masum lang ram sa shagu, dai hku shap na nga ai. Rai timung, ya kalang sa hkying ten hta gaw, tinang na htingbut htingra, tinang na wang hku na, pe 100 jan, pe 100 jan, ndai dam de mung pe 100 jan, galu de mung pe 100 jan, wang lu la ta i tau. Ya dai gaw sara ni nga na nta, shagawk, nawku sum hku na shawng galaw da ai. Lai wa sai shata mi hta mung Pating du ai. Dai ten hta gaw shanhte hpung masha ni gaw sara ni htawt mat ai, sara ni ndai zawn gali galai re ten hta, shanhte brother sister ni mung tsa dan masu dut na n rum n ra re byin ma ai. Ya timung, ya kalang bai sa hkying ten hta yawng hte myit hkrum myit ra hte sharin hpawng na matu hkyen lajang ai, sharin hpawng hpe shang lawm ma ai. Dai sharin hpawng hta mung Karai Kasang chyeju hte lahkawng ya numdaw mali lu tsun ai hku rai nga. Ndai Pating kaw sharin hpawng grai galaw ga ma ai nga tsun ai shanhte gaw, Pating kaw sharin hpawng grai galaw ga timung, ndai kalang gaw masha nnan 50 jan ram sa ai. Shanhte mung grai kabu ma ai. Shawoi ndai ram kalang mung n sa ga ai nga tsun ai. Moi hotel hkan mung galaw ga ai. Pating hotel kaw mung galaw ga ai, rai timung masha daram n sa ai. Grai sa gaw sa chyim le i, mungga hpe daram hpang gara ai, garut ai hpe n mu ai. Ya timung ndai kalang na ni gaw, ndai la na ni gaw, mungga tsun ai hkying na kalang lang hkying hkum lahkawng ram na ai. Nu wa ni chye hte maren, mungga n galu ga ngut tsun chyim mung, galu mat mat re, galu mat mat re. Kachyi mi sha tsun ga nga chyim mung, grai galu mat ai, hkying hkum lahkawng ram na chyim mung, n shamu ai, n shamu ai sha htum hkra madat ai. Dai hku re grai mau ra ndai kalang gaw, Pating sharin hpawng. Dai hku sharin hpawng galaw let, Karai Kasang chyeju hkam la ai. Masha nnan ni mung grai law hka sa na, sara ni da, grup yin kaw na sara langai ma sa ai. Lawa wa hkye ma kaw na sara yan ai su ma sa na, shi ma sa shang lawm ai. Shi hku na masha ningnan ni ma woi sa ai. Karai Kasang chyeju hte hkawng ya galaw ai. Karai Kasang grai bungli galaw ya, ndai sharin hpawng a marang e, masha law law i, Yesu Hkristu a yubak mara kaw na shalawt ya sai, ngu ai lam hpe shanhte chye na lu ai majaw, grai kabu ai. Salang langai mi gaw, ndai moi, 2006, 7 ram gaw, ndai Mayang Kung i, Mayang Kung, anhte na nawku jawng, 122 i, 8 mai, mai 8, 122 gaw sa nawku ga rai timung, myit chyinghka pat mat ai i, myit chyinghka pat mat. Dai wa gaw, anhte Pating nawku hpung a hpung salang wa rai nga, hpung salang wa a kahpu rai nga, kahpu rai nga. Rai timung, ndai kalang sharin hpawng gaw, nnan kaw na htum hkra lawm ai. Grai madat ai. Rai na, sharin hpawng ngut numdaw mali lang madat ai hku rai nga, numdaw mali lang madat ai. Rai na, sharin hpawng ngut mat ai, hpang jahpawt mung bai madat ai. bai madat ai. Myit masin chyinghka grai hpaw wa ai. Mana ma ngai dai shi kana bung salang nta i wa yup ai hkying dan hta, shana mung kyu hpyi ai kaw sa madat ai. Jahpawt jau jau mung, sara ndai mungga n chye na law nga na sa san law, myit chyinghka grai hpaw ai. Rai na, ngai gaw hpa n chye galaw i, asu daw, yu ngwi, ninghkring, briki shaga bat ai i, briki shaga bat ai, briki a marang e i, shi hpe myit chyinghka hpaw ni law law sa wa ai. Ndai Pating de sa na, Pating myu de shang wa hkying dan hta, briki gaw la langai mi kagat taw mu ai da, jogging i kagat taw mu, shana maga de kagat taw mu ai da. Dai hpe yu yang wa shi wa shi kanau, briki na ndai kanu gaw ndai Pating kaw na rai nga ai. Ndai kagat taw wa hpe yu gaw, shi na kanau ni i, kanau ni, kahpu kanau daw ai i, dai kaw na langai ni hte grai bung ai da. N hkrum hkat ai shan nau i, lawu lahta ni le, lawu lahta ni, n hkrum hkat ai shaning, hkun ning jan sai da. Shi hte grai bung ai chyawm, matut mahkai hpung nambat mung n nga ai. Rai timung, hpang e matut mahkai lu yang gaw, dai wa rai taw nga. Dai wa gaw grai n rau ai. Grai n rau ai. Gade ram n rau ngu gaw, lani shi gaw English sharin sha hku rai nga ai. English laika sharin sha hkying dan hta, lani mi hta, numdaw mali lang manga lang ram, dai hku garan na, section garan na, sharin ai rai majaw gaw, shi aten n lu jaw ai. Rai timung, briki gaw shi hpe wa shaga i, sa madat yu ga, nga na sa. Dai wa gaw, htaw Singapore hkan, ndai Yudia ga hkan, Dubai hkan, Dubai kaw hkun ning ram nga wa da. English ga grai byin ai nga, English jawng hpaw sha na grai awng dang taw. Ja gumhpraw, n daw n sang i, ja gumhpraw hte seng na hpa myit ru na lam n nga ai, grai pyaw. Ba hkra hkum tsup ai da, rai timung shi gaw n pyaw ai da. Rai timung, nambat hkawng ya ngu ai shani hta dai wa salang wa, grai n rau wa, aten jahkring mi sa jaw na, nambat lahkawng ya ngu ai ninghtoi hta, Yesu Hkristu a marang e anhte yubak kaw na lawt sai, san seng dinghpring sai ngu lam hpe tsun dan ai hkying dan, gaja wa shi chye na mat na, grai kabu ai i, shi grai kabu ai. Dai na hpe hpa byin na, shi moi gyit hkang da ai ni i, shi mara n lu raw ai ni, shi n ju ni hpe kalang ta hpung sat. E, ngai hpe mara raw ya rit yaw, ngai hpe mara raw ya rit yaw, ngai nanhte hpe shut sai. E, hpung sat na, sakse mung kalang ta hkam. Ngai dara de n rau majaw, da yak sakse hkam mayu ai. Sakse hkam na, hpang jahpawt rai mungga, anhte hkawm na maw, i hkawm na maw, su loi naw rau majaw, mungga sa madat mung, bai sa wa. Dai hku na Karai Kasang ndai kalang Pating kaw mung sharin hpawng, grai bungli galaw ya ai, masha nnan grai law hkra sa na, Karai Kasang a chyeju grai hkam la let, shangut shakre la lu ai ga re. Anhte gaw hpa byin ai lam, tai ai lam n nga ai rai timung i, nawku hpung a marang e sa u nga yang sa ai i. Dai ten hta, nawku hpung a marang e Karai Kasang gaw myit masin chyinghka hpaw da ya ai ni hpe hkrum shangun ai. Rai nna, dai kaw na anhte gara de bai sa ta gaw, htaw, Myaungmya i, Myaungmya, Laputa i, dai de sa ai, Laputa myu ngu gaw, moi na gyit byin ai hkying dan na masha arum ara sen hku i, si jawng ai shara re. Dai Laputa kaw na she, i, Laputa kaw na htaw Dingdung de bai lung, ndai sat le jawn ai, 3000 chyen nam jawn ai. Dai kaw na dai dai maga daw hkau hting hkau na ni grai galaw, i, mam ni hkrai sha, hkrai sha shara re. Yi hkau na, hkau na ngu ga le, i, yi n re hkau na, mam grai byin ai shara re. Nta shagu gaw mam gaw grai lu ai. Rai timung, shanhte nga sat nga sa gaw, grai grit nem ai i. Dai majaw shanhte hpe yu ga gang gaw, hpa myit mada shara n nga ai masha ni zawn bung ai, zinlawng. Lai wa sai ten hta mung Karai Kasang mungga n na lu ai majaw, mun mun sen sen hku na dai hku nbung laru ru na, arum ara si jawng mat ai i. Dai shara de du ai hkying dan hta Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai kaw na, dai de sa hkying dan hta, ndai Chyingdali kaw na sara Pawlu i, sara Pawlu na, shara, shan na mare rai nga, shi kaji dwi gaw dai mare hpe de ya, de wa wa re, da, de wa wa re, dai majaw, dai gaw Kayin hkalup hpung nawku jawng nga ai. Ya, dai ning gaw, dai gaw, nawku jawng gaw gap ai, gaw de, hpung de, shaning 50 ning Jubili galaw na re nga. Dai kaw na hpung up sara na nta gaw wa manam, wa manam na, dai kaw mungga tsun ai. Mungga tsun hkying dan hta, shanhte na dai gawk nu hpe shap jaw ai. Gawk nu hpe shap jaw ai hkying dan hta, briki mung sa wa na re, ya na sumla hkrung mung madun na re, ngu hkying dan hta, masha grai naw hkra sa, masum mali tsa sa i, gawk nu hpring hkra sa. Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai i. Dai gaw sumla hkrung mung madun na mungga lu tsun ai. Hpang jahpawt yang gaw, Sara Pawlu gaw shi amyu ni hpe chyeju shakawn hpawng nga na dai nawku jawng wang kaw bai galaw, nawku jawng kata kaw bai galaw, amyu ni hpe mungga lu tsun. Ya hkring ngut yang gaw, amyu ni hpe bai kalang bai, kaga amyu ni hpe nta langai kaw bai majaw hta, dai kaw mung kalang bai tsun, shana mung bai tsun, dai hku na, mungga n sim n sa grai law hkra lu tsun ai hku rai nga. Ndai kalang hte nga, dai kaw sa gaw masum lang rai sai ta, breaking masum lang rai sai nga tsun ai. Mungga grai madat ai, rai timung, nawku hpung n nga i. Lam madun ai wa gaw, hpung sara wa gaw n madat ai. Kasha ni gaw, kachyi kachyi, kasha lahkawng mung numsha mung, magam gun ni loi mi madat masu ai. Dai majaw myit yu ai i, anhte gaw nsa he hti na daram i, tsun kau da timung, bai lam madun ya wa gaw, ndai mungga hpe n chye na wa re nga yang gaw, gade tsun timung, i, di, hkai byet gaw, udi di ayai kau da zawn i, nawn ai i, hkam sha i. Kaja wa yubak kaw na lawt sai ngu tsun lu ai i, dinghpring sai ngu ni tsun lu ai i, tsun lu ai ni ta marawt sharawt yu ga ngu yang gaw, ta sharawt ai i, grai law ai. Dai hku re. Dai gaw du hkying dan hta, mungga dai hku lu tsun ai. Mung i, myit hta hpa ta, ngai gaw ndai shara gaw du na shara, masha n re. Ndai kaw gaw, kalang bai du na matu mung n re, grai san ai i, grai san ai. Yangon kaw na gaw, lani mi hte n du ai i, grai san ai. Rai gaw, hpang kalang bai lu du na matu mung, n teng ai. Rai majaw, ndai kaw du ai hkying dan hta, ngai dai wa hpe mungga n lu tsun kau da na, dai wa ngarai hkrat ai law, dai hku, myit n kam malai ai i, myit malai n kam lu ai i. Dai majaw, myit masin mahkra hte, dai gaw mungga tsun mayu ai myit bang ya. Dai mare kaw na masha gaw, na gyit byin ai hta, 269 si ai, dai mare langai kaw na yaw, mare langai. Dai gaw zinlawng rai nga, dai mung zinlawng langai mi, zinlawng langai mi, dai de mahkra gaw, hpa de sa ra ta, hka li hte sha sa ra, hka li, i, set li, hka li hte sha sa ra. Ngai hpang kalang bai du na i, n du na, n chye tsun ai. Dai majaw, ndai gaw sa ging hte n kam myit malai ai. Ni, myit malai n kam lu, dai majaw, myit masin mahkra hte Karai Kasang gaw mungga tsun u, tsun na ahkang lu i. Dai majaw gaw, wa na, hkawng na, yup na, hpang shi wa na hkying ten hta gaw, dai gaw, i, dai gaw, mungga, lani mi hta kru lang ram lu tsun ai, kru lang ram lu tsun ai. Kru lang ram, kru lang ram lu tsun. Grai myit hta mung grai kabu ai, i, grai kabu ai. Dai mi na hpung up sara hpe gaw n mai tsun ai, shawng n kam madat ai. Dai rai majaw, kasha lahkawng hpe shaga la na, mai lai cha tsun na, mai lai cha sa madat rit ngu na, shaga da na, mahkawng dat ai sa, ramma ni marai hkun ram bai du wa. Daw sara Pawlu na amyu kamoi ni, kagu ni, dai hku, dai hku bai tsun ai hkying ten hta, mare ting gaw amyu ni hkrai hkrai rai taw nga, tsun ai hkying ten hta, dai sara ma yan mung, dinghpring sai, nga na tsun wa i, dinghpring sai. Hpang e mai lai cha mung tsun dan ai. Wa na ya, hka li jawn na du hkra, i, mungga lu tsun ai, i, hka li gaw jin jin rai sai. I, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai kaw mung masha masum mali tsa ram, mungga hkaw tsun, ndai nli dum i, mungga ngu nli dum hpe gat hkai lu na matu, Karai Kasang ahkang jaw ai. Dai kaw na ngut na gaw wa saga ngu hkyen ai hkying ten hta gaw, n re da, dai sara Pawlu na kamoi langai mi gaw, htaw ra kaga mare kaw na hpung up hpe matut mahkai i. Ndai gaw ya, shi kanam ni kasha ni sharin hpawng wa galaw taw ai. Ya shanhte wa na maw sai, nanhte mung galaw yang kaja ai, nga na matut mahkai ya. Dai gaw wa lam gaw rai nga, wa lam gaw. Kaja wa, wa lam, wa let, i, dai gaw sharin hpawng hkawng ya bai wa galaw, dai gaw Paw Kayin, i, မြစ်ပေါက်, Labutta မြို့နယ် မြစ်ပေါက်, i, Paw Kayin မြစ်ချောင်း တင်းတော် ngu gaw re. Dai gaw anhte hpe 600 shana, laban shana, laban shani, aten masum jaw, i, aten masum jaw. Dai gaw mung, n-gun mi alu, i, mungga hkai lu. Dai gaw mung masha 100 jan ram sa, masha 100 jan ram sa. Dai kaw na hpung up sara jan mung, ndai kalang gaw, Yesu a marang e yubak lawt ai ngu, ndai kalang chye na ai, nga tsun ai. I, chye na ai. Hpung up sara kaba wa gaw, n chye na ai. Shanhte hpung up rai sai nga, madat ai. Ya, atsawm madat ai. Madu jan gaw, madat ai. Hpang jahpawt, langai ya jahpawt, anhte wa na du hkra hka li daru de wa sa i, dai ten du hkra shi hpe mungga n tsun. Sara wa hpe gaw shana ip wa mahka de mung, ndai hpe mungga n tsun la na ngai gaw wa yang gaw myit n pyaw ai i. Mungga tsun yang shi n ra grau chye dum ai re majaw gaw sakse hkam ai. Yesu a marang e gara hku na yubak kaw na lawt wa ai, ngu hpe sakse hkam ai. Ngai gaw sakse hkam na, ngai gaw Yesu a marang e dinghpring sai lam hpe tsun dan ai i. Shi a na hta gaw n shang ai. Dai chyawm ngai tsun sai, dai gaw shi hte Karai Kasang hte sha seng sai i. Dai na, dai kaw na, laban jahpawt gaw, loi rau taw majaw, htura hkran de woi sa hkying dan hta, ndai hpung ni, electronic hte seng ai, dut ai num langai mi gaw, shanhte hpung masha rai nga. Dai gaw woi sa, kyu jahkring mi hpyi, mungga jahkring mi tsun ya re, ran tsun ai hkying hta, grai myit chyinghka hpaw i. Wa du hkra dingzang hpung sat ai, ndai kanu kana wa asak 60 ning jan sai, 70 ram du wa sai, dingkai kanu kana, dingkai langai mi gaw, grai myit chyinghka hpaw ai, ta san. Ya bai wa, dai hku, Karai Kasang gaw, ndai myit pau, ndai pu gyen ni che aten daw kaw mung, sharin hpawng galaw lu ai. Anhte na nawku jawng n re lu, masha ni na nawku jawng re. Masha na nawku jawng re. Ne, nu wa ni tinang na nawku hpung hta kaga sara ni hpe mungga sa hkaw tsun na nu wa ni ra ai. N ra ai i. Chyum Karai Kasang galaw ya yang mai ai i. Karai Kasang galaw ya marang e, nawku hpung lahkawng, anhte na nawku hpung na kaga nawku hpung lahkawng gaw sharin hpawng galaw na, na sumla hkrung ma madun ai. Hpang shana ngang gaw, nai 3000 jan, 3000 jen dai hku, English hkaw tsun ai hkying hta, dinghpring sai ni ta sharawt yu ga, ngu, grai law hkra sharawt ma, grai law hkra sharawt. Mahkra daram sharawt. Dai gaw masha 100 jan ram mungga na lu sai. Dai de gaw, hpang e gaw Karai Kasang, masha na nawku hpung kaw sa galaw re, dai majaw hpa chyawm mung, anhte n sa tsun yang kadai tsun na, ne, anhte hpe tsun na, shanhte wenyi hpe matsan dum la rai nga ai. Na lu ai gaw Karai Kasang chyeju rai sai i. Hpang e mung Karai Kasang gara hku bai lam madun na re n chye ai i. Ya, shata man masum htura daw de mung, ndai zawn mare, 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 mare ni gaw manga ram matut mu noi, lahkawng na, lahkawng na, lahkawng na, dai hku bai galaw na matu mung, bai galaw ai nga nu, shanhte mung, i, dai hku saw shaga wa i, shanhte mung dai hku tsun wa lam mung nga ai, dai majaw gaw hpang e mung, dai de mung, dai hku mahkrun lam hpaw na hpe mung, myit mada ai. Shanhte gaw kam ai, n kam ai hta, anhte gaw tsun lu gaw, tsun lu ai gaw, Karai Kasang chyeju re, gaja wa dinghpring sai ngu na yin la ni law law mu lu ai. Anhte hpa n hkaw n kyet n tai mai rai chyum Karai Kasang anhte hpe jai lang ai. Dai mi ya na Kayin hkalup hpung nawku jawng de shawng nnan du ai ten hta gaw, lana mi sha yup na hpang shut hpawt gaw, nhku ngu hkum hpe le kayin dat ai ngu gaw, lasa shang mat, lasa shang mat na, ndai lahkra maga n mai gum mat ai, lahkra maga n mai gum mat ai. Mungga n kam tsun wa ai, dai hku ra n kam tsun wa. Rai timung, ngai hpe Karai Kasang daw sa ai gaw, hpa ta? Hpa, mungga tsun na matu re. Ya ndai machyi yang machyi u ga, kaning rai si yang si u ga, gaja na tsun ga ngu gaw makam masham n ra le, ya ndai hku byin shangun ai marang e makam masham de tsun ra, gaja wa tsun let tsun let ngang gaw hpang jahtum, bai wa ging dat hta, mungga tsun ai ging dat hta, mahkra mai mat ai. Na bai wa, bai wa ten hta mung, ndai Myaungmya kaw mung, sara ba pru nan ta nga majaw, dai kaw mungga bai tsun, Myaungmya kaw du yang gaw, sara ba pru gaw hpa tsun ai ta, ndai gaw sane i, sane atin daw ni, grai n-gun ja ai, shan na wang kaba, Chyum jawng wang kaba nga ai, Chyum jawng lung ai ni masha 607 ram nga ai la, moi, korona n byin ai ten hta, dai kaw na jawng up hte grai hkau ai, moi, mungga mung sa tsun ga ai, bai le cha mung tsun ga rai majaw, sara kaba hpaw shang shakram ga nga hkying ten, gaja wa shang ai hkying ten hta, dai kaw na sara ni hpe san yu. Anhte na nta makau gaw, Myitkyina Manghkring kaw mung, anhte na nta makau gaw, sane nawku hpung ni nga ai. Tsun yang he, ndai gaw, ndai ngai na htingbu nta yap sha re, dai sara mung, sara wa la ta mung, sara ma mung, Manghkring na re le. Bai shaga kaga kaw na ni mung, dai Manghkring kaw na ni ha. Dai gaw mare masum ram nga taw hpe sa hkrum ai i, Myaungmya ga taw chalaw sa nai gaw i, sa hkrum lu i, Jinghpaw, sa hkrum na Jinghpaw ga mung shaga lu. Dai sara ba pru nta gaw mungga lu tsun. Pating bai wa, pating bai wa mung, dai hku n kam nga ai, Karai Kasang mungga tsun mayu ai, mungga tsun mayu, mungga madat mayu ni hpe hkyen lajang da ya rit, ngu ai. Ya hte pating tintan gaw kanu kana langai wa mungga sa madat ai hte, sharin hpawng nga, shanhte n rau ai ni nga ai la, shi hte chye hkat ai ni nga, sara hte sara ma re nga, sa shaga sa wa ai, shana maga. Anhte shana 5000 ram pating tu, 5000 chyen ram kaw na mungga madat ai, dai sara hte sara ma gaw mungga madat. Mungga madat, shan kawng gaw Hkristan de galai shai wa gaw 40 ning rai sai nga. Rai timung, Esaia laika daw ba 1 kaji 18 hpe hpaw na i, wa marit, anhte dang ran hkat ga, anhte yubak sai zawn hkyeng jim hkyi hkang zawn, jang timung, hkyen zawn hpraw wa na re, sagu zawn hpraw wa na re ngu ai, ndai chyum laika hpe hpaw na hti na, sara hte sara ma mung, nanhte gaw ya kamsham sai re, rai timung, nanhte yubak gaw sai zawn hkyeng timung, hkyen zawn hpraw sai i, sagu mun zawn hpraw sai i, ngu san yu ni, n hpraw shi ai. Rai gaw, n hpraw shi ngu, dinghpring masha ngu mai tsun ai, n mai. Dinghpring masha n re yang sumsing mungdan lu sha nga i, n lu sha nga ai. Dai hku na, nai 10000 chyen ram, Yesu Hkristu a marang e ga shaka dingsa, ga shaka ningnan, Yesu gaw gara hku yubak la mat ya lam hpe tsun dan ai hkying hta, dai gaw chye na mat ai, grai pyaw mat ai, dai sara hte sara ma wa, grai pyaw mat ai. Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai i. Anhte gaw tsun na sha nga i, tsun na sha nga, tsun dat yang mahkra Karai Kasang gaw dai hku lam hpaw ya i, lam hpaw ya. Hpang jahpawt mung wa na maw du hkra i mungga madat ai. Wa shaloi, daw lam kaw mung, anhte yung e ninghpring brik gri hte hkau ai sara wun langai mi nga, asak gaw 40 grup yin sha naw re, dai gaw Kanji Dawng nga, Daga yaw nga i, dai gaw, Daga rai nga, nyan gaw Daga, hti chying Daga nga sa ai, dai mare gaw wa shang na, Agape ngu ai tsi gawk hpaw da ai sara wun hpe wa shaga, gaw brik gwi mahkawn lahkawng ram mahkawn dan rai na, sa wa shaloi mung daw shang na mungga lu tsun ai, ndai kalang mung shang na wa let, let nhprang wa shang na mungga tsun ai i, mungga tsun ai hkying ten hta, sara Esaia laika daw ba 40 kaji 2 hta anhte yubak mara htam lahkawng Yesu la mat ya sai. Yesu Hkristu hkrang shawra marang e manu jahpu n ya sai. Yesu Hkristu gawp e, Karai Kasang chyeju gawp e anhte dinghpring de du sai. Yesu si hkam ai gaw anhte yubak matu si hkam ai, hkrung rawt ai gaw anhte dinghpring na matu hkrung rawt ai, ngu hpe tsun ai. Sara nang ya yubak lu ai wa re i, dinghpring ai wa re i, ngu na dai sara wun hpe san ai i. Dinghpring sai, nga tsun ai, dinghpring sai, nga yin la i. Aw, Karai Kasang mungga ngu gaw grai atsam nga i, Karai Kasang mungga atsam nga. Kaji sha tsun timung, i, hkre hkrang la lam, lata la ta wa gaw lu ai i. Gade tsun timung Karai Kasang lata ta nga gaw, Karai Kasang lata ta nga gaw, n lu ai. Dai mare lahkawng e ndai Kayin hkalup hpung lahku jawng, Pu Kayin hkalup hpung lahku jawng na, ni mung hpa n chye ai, ndai kalang hte chye na ai, nga na tsun wa ni law law nga e. Hpa chyawm mung ndai kalang, masat ya ram, Yangon nawku hpung a marang e dai de du na, Karai Kasang mungga sa tsun hkai dan lu ai i. Ndai gaw, ndai nawku jawng na mawtaw la mat ai, nawku jawng na mawtaw gaw sau bang ya ai, lam shabrai mung jaw ai i. Mahkra gaw nawku hpung a marang e sha re i. Ngai nang hkrai sa, nang mungga hkaw tsun wa, n nga ai. Ya gaw, nawku hpung a marang e i, sara Babalu i, na yung e ninghpring brik i, myit chyinghka hpaw e, shanhte amyu rai majaw, anhte ngai nang sa, nang hte chye hkat ai langai ma, ngai hte chye hkat ai langai ma n nga i. Rai timung, nawku hpung a marang e, nawku hpung a, ndai hku sa ai mahkrun hta, hkan nang na, ndai tsun sakse hkam lu ai. Hkying dan hta Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai i, grai pyaw na i, chyeju hpring tsup let bai wa lu ai ngu. Dai majaw, wa ni yawng hte mung kyu hpyi ya majaw i, grai chyeju dum ai. Ya 2022 hta shinggan pru na, ndai zawn sharin hpung galaw lu ai ngu gaw, shawng ningnan e grai kaba shaman chyeju re ngu na hkam sha ai. Ya, anhte sumla langai mi madun ya rit, chyeju hte. Sumla langai mi madun ya rit. Yawng hte mu lu ai kun? Mu lu i. Ndai sara kaba gaw asak 100 ning ram asak hkrung lai mat ai salang wa re. Shi na mying gaw Oswald J. Smith ngu ai sara kaba re. Shi gaw Canada masha rai nga, shi gaw The People Church ngu ai hpe gawde wa sara kaba re. Shi gaw asak 97 ning ram du hkra asak hkrung lai wa ai sara kaba re i. Shi gaw ndai tsaban 19 hte ndai tsaban 20 ndai grup yin hta mungkan de sasana, shi a nawku hpung langai kaw na sha i, shi a nawku hpung langai kaw na sha, mungkan ting de sasana sara 400 daram hpe dat lu ai sara kaba langai mi re da. Sasana sara marai gade, 400 i, 400. Kaji kajaw n re i. Sasana sara langai mi hpe maigan de sa ngu grai yak ai i, grai yak ai. Visa mung yak ai, du hkra ladaw n bung ai, i, amyu myu rai, htunghking n bung ai, laili laika n bung ai, lu ai sha ai n bung ai. Chyawm sasana sara 400 dat ai da, shi a nawku hpung langai kaw na sha. Dai majaw, gara hku rai na shi gaw daram du hkra lu dat ai, Sara kaba Auerbach gaw grai myit lawm na hku rai nga. Sara kaba Auerbach gaw shi a lam hpe sa hka ja ai, shi a lam hpe hka ja ging nna, shi gaw gara hku rai na ndai zawn, sasana sara 400 daram hpe daram lu dat na, sasana daram lu galaw lai wa ta ngu gaw, sasana sara dai hku dat n mai le, alu grai law hka ra ai, n ra ai? Ra ai. Alu grai law hka ra. Sak jaw ai ap nawng ai ni grai law hka nga. Tsun mayu gaw, shi makam masham n nga gaw, grai dai hku lu dat na n re i. The Pupil Church da, The Pupil Church ngu a, shawng hpung hpe gawde wa wa rai nga. Oswald J. Smith ngu rai, Oswald J. Smith ngu, shi wa laika ma grai ka lai wa i, ndai Karai hte seng na laika ni mung grai ka lai wa ni re. Shi hpa baw majaw daram awng dang a ta ngu gaw, shi gaw shi hpung masha ni hpe nawku tsun ai. Ya, htam 10 kaw na htam 4 i, htam 10 kaw na htam 4 i, dai hpe Karai Kasang hpe jaw ai. Htam 10 kaw na htam 4 sha n re ai. Anhte chyam yu ga. Htam 10, dai ning gaw htam 10 kaw na htam 4 jaw yu sai. Rai timung, Karai Kasang hkru hkru krat krat jaw yu jaw sha, n re i? Re. Rai gaw, anhte hpang ninggam langai mi lahkam yu ga. Dai gaw hpa baw ta, htam 10 kaw na htam 2 Karai Kasang hpe sak jaw chyam yu ga, anhte grau matsan mat ai kun? I, grau grit nem mat ai kun? Chyam yu ga, ngu na shi hpung masha ni hpe woi ta ting ai. Dai hte na hpung masha ni shi a hpang hkan nang na, htam 10 kaw na htam 2 jaw chyam yu da, dai shaning hta. Dai hte na htam 10 kaw na htam 2 jaw chyam yu hkying hta na matsan mat ai n re da. Grau sut lu sut su, nga mu nga mai, grau gan ga wa ai da. Grau chyeju hpring wa hpe mu ai da. Kai rai yang gaw, hpang shing kaw na gaw, rai gaw, anhte htam 10 kaw na htam 3 bai chyam yu ga. Karai Kasang gaw, n re i, anhte hpe n jaw lu, n jaw sha ai sha, matsan mayan ai na kabai da na kun, chyam yu ga, ngu na, kalang bai, woi ta ting hkying dan hta. Kai chyam wa htam 10 kaw na htam 3, ndai zawn lahkam yu hkying dan hta mung, grit nem mat ai n re, yawm mat ai n re ai. Grau na Karai Kasang bungli galaw ya hpe mu lu ai. Dai hku woi di nna i, dai hku woi ta ting nna, dai hku makam hte woi lahkam majaw, shi a hpung masha ni kaw na 400 sasana sara ni tai wa ai. Mungkan shara shagu hta sasana majen je lu ai, lahkam lu ai sara kaba tai wa ai. Ya anhte nawku hpung mung 1989, 89 kaw na, Los Angeles, sharin hpawng ngut ai hpang, Los Angeles, ndai Germany mungdan, Berlin de sasana sara dat ai. Ya dai ni du hkra, tup hkrak gade re a tsawm n chye chyum mu, sara sarama kashu kasha ni pawng yang gaw, 1000 daram nga ai nga tsun, 1000 daram nga ai nga tsun. Hpa baw majaw, hpa baw majaw. Sara kaba Auerbach mung shi lu ai, ma, grai lu ai. Rai timung, shi a matu jai lang na ni grai nga rai timung, shi gaw Karai Kasang hpe shawng i, nawng jau ya i. Dai majaw, anhte ndai chyum laika hti hkren na, gara hku makam masham de asak hkrung yang lauban na, gara hku makam masham de asak hkrung yang matsan na, mahkra nga i. Ndai hpe jep ai tara hku na tsun mayu n re i, jep ai tara hku na i jaw na, ngang grai yak ai i, htam 10 kaw na htam 4 hpe jep ai tara hku na jaw ga yang mung, makam masham n nga yang grai yak ai. Rai nna, htam 2 jaw ga, htam 3 jaw ga, makam masham n nga yang grau yak ai. Rai timung, kaja wa makam masham hte lahkam yu ai hkying ten hta, yawm mat ai lam hpa n nga ai. Dai majaw gaw, nu wa ni mung, ya ndai gaw hpa baw tsun ai ta? Ga Shagawp laika daw ba 3, kaji 9 hte 10 hpe hti wa i, na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Shi, dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum rin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai, kabrat na ra ai. Nang sut su nga mu nga mai mayu yang, I, hpa baw di ra na, na a sutgan hte nang hta shawng nga ai nsi nai si, Karai Kasang hpe shawng jaw u. Tsun mayu ga, nambat langai Karai Kasang hpe nambat langai tawn u. I, shi a mungdan de dinghpring ai lam hpe nambat langai tawn u, ngu tsun ai. Re ya, anhte dai ni du hkra hkye hkrang la lu sai, makam masham grai sharin la sai, grai na sai rai timung, anhte gaw, anhte kaw na pru na grai jak ai i, ngai ngu kaw na shinggan pru wa na grai jak ai, grai hkyi hpa i, ngai htam mi kaw na, htam shi kaw na htam mi jaw, ram yak taw nga gaw, htam shi kaw na htam lahkawng jaw na gara hku mai byin na, grai hkyi hpa ai lit li ai i, sara kaba ngai hpe atsawm htet ai. Naw Seng Di, hpung masha ni nang hpe htam shi alung jaw timung, dai nang hte n seng ai yaw. Htam shi ngu Karai Kasang na she re, nang hpe sa jaw timung, nang n mai jai ai, n mai kahtawk ai, n mai hkra ai, dai Karai Kasang na re, i, Karai Kasang na re. Na na n re, dai Karai Kasang mungdan a matu jai lang ra ai. Sara kaba ngai hpe atsawm sharin ya dai langai mi gaw. Rai na, nang hpe Karai Kasang jaw ai shaman chyeju kaw na, htam shi kaw na htam mi mung nang hte n seng ai. Karai Kasang na re. Makau mi gaw htam shi alu nga na, sara ni hpe sa jaw i. La gaw la, rai timung, anhte n jai lang ai. Taw, nawku hpung a alu de bang gaw i. Makau mi gaw htam shi alu hpe gara hku jaw na, n chye, atsawm n chye majaw le i. Htam shi hpe dai hku jaw ai ni nga ai. N re, htam shi ngu gaw hpung sara ni hte man n seng ai. Anhte lu ai htam shi kaw na mung, htam mi mung, anhte hte n seng, Karai Kasang na she re. Kaja wa chyam yu hkying ten hta, yawm mat ai lam hpa n nga. Grau, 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 grau. Nu wa ni hpa baw majaw chyeju n nga ta? Hpa baw majaw shaman chyeju n nga ta? Hpa baw majaw ta ngu gaw, ndai chyum laika tsun sai. Na a sutgan hte shawng nga ai nsi nai si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Hkungga let. Makau ni, brother sister ni, hkye hkrang la lu mu ai. Bungli grai kaja ni nga ai. Rai timung, chyeju n nga ai, chyeju n hkan ai zawn ni hpe grai mu ai. Shakut gaw grai shakut ai, shaja gaw grai shaja ai, galoi mung hka kap ai, n lawt lu hkraw ai. Dai baw nga, hpa baw majaw ta? Manghkang nga majaw re, makam masham wenyi sak hkrung lam manghkang nga. Karai Kasang hpe nambat langai n tawn ai majaw re, Karai Kasang hpe nambat langai. Karai Kasang ngu gaw, kadai wa rai timung, ngai hta kanu wa hpe grau tsawra, ngai hte n ging dan ai nga tsun. Kadai rai timung, ngai hta kashu kasha hpe grau tsawra, dai wa ngai hpe n ging dan ai. Nye a hpang hkan nang mayu yang, tinang kan dang, tinang a wudang tinang hpai ra ai. Tinang wudang hpai ra ai. Tinang wudang hpai ra ai. Dai rai yang, Karai Kasang ra sharawng ai, dai hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai ni mung hpa baw tsun ai. Anhte lu sut lu su nga mu nga mai mayu, hpa baw di na. Nang ji shi hta tsun. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum rin ni, tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Hpa baw majaw anhte Karai Kasang shaman chyeju n nga ta? Ndai mungga hpe tatut jai lang chyam yu ga, kam yu ga, kaja wa galaw yu ga, n re i? Galaw yu u. Galaw yu na, hpa n laklai wa nga gaw, dai Karai Kasang hte seng ai, n re i? Kaja wa ngai ma chyam yu ai, ngai ma chyam. Htam shi kaw na htam mi hte chyam yu ai, htam shi kaw na htam lahkawng hte chyam yu ai. Yawm mat ai n re, matsan mat ai n re. Karai Kasang grau jaw ai. Jep ai tara hku na galaw na matu tsun ai n re, nu wa ni hpe. Ndai chyum laika jep ai tara hku na, n hkan mai, hkan nan hkan ra, galaw nan galaw ra ai hku n re. Sharawng awng ai myit hte, chyeju dum ai myit hte, anhte hpe yubak kaw na hkye la hkrang la ai, Karai Kasang a tsawra myit hkam sha na, lahkam yu ga. Kaja wa ndai Oswald J. Smith ngu ai ndai sara kaba mung, kaja wa tinang hpung masha ni hpe kaja wa Karai Kasang mungga asak hkrung ai, Karai Kasang asak hkrung ai ngu hpe, shanhte asak hkrung lam hta mu shangun ai. Kaja wa lahkam yu hkying ten matsan wat ai n re, grau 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 lu su wa, lu su magrang grau na sak jaw magrang, sak jaw magrang grau lu wa magrang, grau lu magrang grau sak jaw magrang, dai hku rai wa. Grau n lu magrang grau machyi magrang, grau machyi magrang grau n lu magrang. Dai majaw ndai chyum laika hpe, Tahpawt ma sara langai mi sakse hkam ai hpe na hkying dan na grai n gun lu ai, nu wa ni hpe tsun dan mayu ai. Dai majaw tinang sak hkrung lam, tinang gara hku n makawp maga lu ai, tinang hkum tinang makawp maga mayu lam hpe shayawm dat na, Karai Kasang hpe makawp maga shangun ra ai. Karai Kasang hpe galaw makawp maga hkying, Karai Kasang gaw grau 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 na, anhte ntsa bungli galaw ya ai, bungli galaw ya ai. Dai majaw, anhte alu bang na lu ai ngu hpe tsun mayu n re ai. Karai Kasang gaw alu hpe ra ai n re. Karai Kasang gaw matsan ai n re gaw, n re, jaw mayu she re. Anhte kaw na hpa baw ra, myit masin hpe ra, chyeju dum ai myit masin, i, chyeju dum ai myit masin, i, ra ai. Dai majaw, nu wa ni, hpa rai timung, Sara kaba Osauk gaw shi a asak hkrung lam mahkra, shi a matu n nga ai, Karai Kasang a matu sha, grau, Karai Kasang matu galaw magang, Karai Kasang grau jai lang magang, grau shaman ya magang, n re ai, grau shaman ya magang, grau sak jaw magang, grau sak jaw magang, grau shaman ya magang. Dai gaw mahkrun rai nga, mahkrun hpe chye mat ai i. Anhte gaw n chye rai majaw gaw, n jaw magang, matsan magang, matsan magang, n jaw magang, n jaw magang, matsan magang i. Dai kaw sha dai hku kayin taw ai i. Gaja wa anhte mung makam masham de asak hkrung ra ai i. Makam masham de galaw chyam yu ga. Karai Kasang mungga gaw asak hkrung ai kun, n hkrung ai kun? Anhte asak hkrung lam hta tatut mu wa na re, ngu ndai hpe jep ai tara hku na chye na shangun mayu n re ai. I, gaja wa makam masham de ndai mungga rai nga, asak rawng ai i, gaja wa makam masham de anhte ni lahkam yu ga nga yang gaw, yawng hte ntsa hta mung Karai Kasang galaw ya na re, yawng hte Karai Kasang hpung shingkang dan hpung shangun na re ngu hpe kam ai ngu. Dai na ndaram mi tsun na hpungdim mayu hku re, kyu hpyi ga i. Karai Kasang e dai na mung, anhte hpe Yakob laika daw kaba 3 kaji 90, ndai hpe, anhte hpe lam madun ya majaw chyeju dum ai, na la ai ni, na ai ni, mahkra ntsa hta, Karai Kasang chyeju hpring tsup ai ni, Karai Kasang a shaman chyeju, nbaw nya ndaw hta hkam la ni rai u ga, tinang asak hkrung lam hta hkam la lu ai shaman chyeju, kasha, mahkra, shawng si ai, si, nsi nai si mahkra Karai Kasang a matu re, dai hpe jaw yang, na tsabyi htum ring hta mung, ntsin kabrat shangun na re, na mam dum hta mung, mam ni hpring chyat shangun na re nga hte maren, gaja wa Karai Kasang hpe shawng nambat langai tawn na asak hkrung hkum sa ni rai nna, Karai Kasang a marang e ndai zawn chyeju hpring tsup ai ni rai u ga, dai Jinghpaw lamang hpe matut na shaman ya rit ga, dai na ndai hkying dan jaw ya majaw chyeju dum ai, matut na asak hkrung lam mahkra Karai Kasang a ta hta n-gun ga ai, chyeju mahkra hpe shakawn let Karai Kasang a ta hta n-gun ga yang, Yesu Hkristu mying sang hpe kang let hkyi hpyi ga u Karai Kasang e. Amen. Anhte hpa